By Norok News Media Rogno, Dini on long is a question of an answer. Norok Singas Hetang of Sananino Nanka. Dini ang Dini Salsaya, Kabak Dugma Salnis Kanisimino, Dipramotano, Jafru Chenka, and Bubagra by Congress Nisimino Bubagra by Lepitomani, Aboni Porevo, Vihazar Ataro, Solo Paltani, Exomers, and BJP Tonka, like Sinioge, Unco Atris Paramsarani, MDC Botongo, elected Samutang like money. Kaya abon iya gulo sung tipramot hano songsaka, tipramot ha songsawi payment iya gulo hadulu ibodulu isawi kalaino peka. Tini kabang ma bororo anu comment kayo, text kalayo, kaya ba WhatsApp text kalayo, kaya ba Facebook text kalayo, ang nai tong bong ni comment dok. O tini ngangkay nang engko BJP party go rangmani jathang ama herok sini bukawang mo tonggo. Kaya actually ang saray kok sawo, poriskar kok no sawo, rangman no ni jathang ngangkay tini o BJP party ni hoite no ang tabu saya pano ani je logio tongnai ani tipramot hani kabangma MDC rok kabangma ML rok saimano je Bidhan Sabha ni segang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko siga non o party ni yakari pedi ang approve kaya tanggi himale ang sarai bi tongno ni musunggo kaham bai tongno ni musunggo tipramot khlaika tipramot hawa ani samung je nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kabangma chokranto solika nang zonal chairman yakagara dingka ang yakari borika tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni khase tini actually ango BJP party phaibani obang phaina musungui phaibani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi dini dagari ma haiklayo akok no te buskang ni salang sarai klaya nang angkai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai di rajniti o jaga ngi tongkha borok ngake tiprasa no tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngake BJP banya alliance no main kok BJP banya alliance tongo neta bai neta ngake mililajak neta bai neta ngake gadalai rajniti thungi tongo achini public rok no ngake tiprasa ni ajaga no kilai dirika bulai tonika walai tonika hakhek lai tonika nganga o jaga o jodino nung leader no sung budri huichini borok budri hui tisawui no leader sanami rok ngake nung tiprasa ni ngake tiprasa ni kok no sadi tangile nung tesa jaga kawi nung ke mili tongnai abar public no ngake chunghai sawami borok no ngake walai bulai toni ribenya aniti abo ani moteng jaglia ang sarai nyo saka rajniti ingke ba soi no rajniti khlaisi di ar dofa ngake ba soi no dofa khlaisi di niya ke ba rajniti khlaisi nai niya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa haya ke ba nogo asugui nogni samung khaisi nai hini tongmani jorabo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonori dini ama haikok khnamane pore ani ajagani MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligroup tongo ke bo kol khaine keri khoroksa khorni bade othoso ang Facebook rogo kisa comment khaika ango jagani nitino hamjaglia alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngai tam dorkar banang jati dofani koksanani ngaka alliance mote tongdi yang sakao ngaka alliance tongo yang bisingo ngai tiprasa sentiment bai ki sungno walai bulai ketoni ru abo lap gari jakhang ani mote abo no alliance tongo ngaka direct no norok neta sidasni dikhai tong pai ngaka sungchini public rok sung direct hebin tamba ara abo ni bisingo te kaisa kok ngaka chini ang darano menteri sini menteri saya hebben ani ব্যক্তিগত ti ang bono bo ani ara bufayung hisabe ani no thango ani kam hamye kus khobor nawo engka ang saba apon abo ma buji sinai bele na ani apon ni anti pramot ani ang ada jaga bo ora aja go ani kam hamye si khobor nali sini ho jaga wo sini Sonjit an bati ja mandol president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham na wi tong engka ama hai khino sini ho jaga je tong tini join phepeni ra bahai no kam hamye borok bonu wi tong je buskang ni salate bunuk jaknai tini kabangma borong sa o asuk denin jati dofa au jati dofan bagin tongu ang tasuk sal kintu norok si rajniti khlayu ngangkai norok se BJP bai alliance ki tongui tongu ngangkai sung sababik tongnai rok ngangkai sung direct no khiki tangkha ba edi bana direct no khleki chakhable direct no khlai peke borong nangjagli aba borong yako yafari ho kano sini bipin ani chuta bai sini central ni GS ar o jagate kaisa kok nai nei kha ang compare khai nai nei kha tini baksa borok sauje rambusuk mani phege ani ang 1 taka barang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga sarai nyo tongo tini mukhyamantri tongo oboni sakang bo mukhyamantri bini chamber tolangi kok saka guruttori umen kok ngai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bebe kok saka chini Bipin Debbarma chini GS
o jaga bo kok salai ka kabang ma ka o kok salai mani karon tini o jaga ang nai nikha je sabo apon sabo por o jaga sijagi thangka tini ani bukha koi tongmani nuk khabar ni ang system chajiya kabang ma joro chin tipra mothani system chaliya sawi nika system krikha je jaga niti krikha jaga ang bahai ka tongsi nei ba a jaga ano jotesto personally khobor nakha chini takuk bipin gs ni or torjagi tong yai ban khobor nakha chini batija sonjit jotesto thango phayo khobor na chini da bikas mantri tu tifan an nok kisi misi go thangai maisa hui thui mukuri thangai phayu nok ang ta dino wa na kha nobar wati ba phai tong mani jora nogro da baitni sebjak no mantri tu lokhang du dusma sano ni kiri kha jak abono dinini dino te kaisa kok nangkai kabang ma borok tabuk sawo nukjaga no nini tomung nukjaga no ni ana baksa comment te koru ani tomung hamiang nangkai nukjak nai ani tomung kam nangkai nor borok no jesban romilar na ni nai borok no romilar di mangalak ebong tini je phani rok bahanyo borno ke bo phaji ni chungni hini tu biya borok bo compare thike nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tong nai aborok simis koyekjon tongsi o baki borok reso ton bukha baileja bukha thileja bukha baileja राजनीति नो फाइलिंग निंगां kai national party no phai sung alliance tong yewi sung direct no राजनीति kai nai a kok no chongmino sung tini o jaga joining khai thika khorok busuk tu thekan khorok busuk borok ngang kai apatot 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ka abono karibo tini o jaga o kabu thasinga asuk tong puru call phene kabang barong tongo dara nungtangi thampuru sung no salanglia nini kok kenau sih sing tipra mo thau phaimani nung si tabu o jaga kri ngakai tangni logi sung no talangia ni borok an kok sa ma borok kol ke borok no bang nong ni channel ni bisinti kok ko sa norok no bang kibia tambagi ngakai ang norok no tuwi phaina ni musung ya tong mani hinpano norok phaina ni musung ngakai norok nanga kari ka buya ini puile ya pri sedrop siko bos kang ni salo sung step by step samung tang lai nai a samung tang thini wo sini mondol president sini ho jaga wo sini মন্ত্রী sini takuk bipin deborma bo gs simpano jotesto group tori hui ang arte kaisa bjp party wo obon nukha tiprasani bisingo group tori mani o party nuk phaika puno national party wo obhai borok no gs party ni gs rimana gubiya je morjada rijak mani tiprasano morjada rijak mani da aboni bisingo tini kabangma kok sanan to tong risano promote phaika bjp party ni hoite no promote phaika ar party ni hoite no tini o party no maharashtra राज परिवार न सम्मान लिखा महाराज वीर विक्रम किशोर मानिको नि मुंबई औ जगह वो वीर खुंखला खलाइका उनको ब्रू रिसेटलमेंट नि खलाइका तिनी हाताइ गतर ओ पार्टी नि बिसिम तिनी खलाइजाखा आमा गोबांमा ककनो सालायनान दङ बसकांनो सालते सालायनाय सामुं तांलाय थांलाय सामुं तांलाय सामुं बाय जों नुजालाय कक सालायनाय हामबाय